sari kaham jottono ang tini hai nong bwskango muyak budok song phunuknai go muyak budok song tanio ang rwnai kamkasi kam hingke obo thepung bwsrwlui hingke mosodi borok kong nakha kaitham hingke moso berma ga ama saranai aro hingke moso kisa iko putui bahai nong khoka tabuk ang thepung bwsrwlui sini aro hingke o berma no swkang tui butungo khe rugui busu alga khlaiui ma khisornai hingke omo haike riyang onek somoio busu paui thango buarogo hingke aboni bagui ang swkang muthungui bono bini busu no alga khlaina ragui berma khisornai tabo aro eko budui munkha omo arwkha oro tabo muya no rwsinai muya agini rugui na rwkjago bo yani logi kamkasi kambori mangkha ang muya rukjak ba motai norom khlaina nanglia hingke tabo som rwsinai ang ro som 1.5 chamus rwnai hingke tabo iko bono riri mangkha iko sakiui nasi di binoro busu bebang toro khawra khe busu kang tabu srapta kholobi toni rekna nai abo abo khe nai sinai ko mumba kya kete bus ri bang ka tabu khe iko bo di bo gai tongjang na riri sinai tahu ke dia sok khlai bangkha hingke tahu tai srapsa tongni bono gudok sinai kisa thandang mani pore hingke tabu khe tiklai kya thanda kha hingke tabu khe gudok sinai butui hingke iko ro kaina haka butui khai glaina haka tabo omo gudok sinai hingke hingke iko busu sai khibiri aro phunja mani obo hingke tabo omo gudok pura sinai hingke tabo gudok ready hingke bahai wngjakbai kha ani gudok songmani যদি চাজাগৈ tongbai kha like share subscribe khlaibai jadi hambai।